Yes, reka mbasuhuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Ibendera TV, kaze kuri mwese aho muherereye. Turi kuwa gatandatu tariki 27 Ukuboza muri uyu mwaka wa 2025. Reka nizere ko mumeze neza, nizere kandi ko mukomeje kugira weekend nziza. Ikaze mwese rero ku Ibendera TV, makuru agezweho kuri aya masaha ni amakuru hagiye kwitsana kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo. Ndakubwira ko ikirere cya Uvira cyose cyafunzwe. Rwanyi aba Alliance Fleuve Congo 23 barakaye. Ndaza kukubwira ibintu bigera kuri bibiri byatumye ubwirinzi bw'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 sorry bafata icyemezo cyo gufunga iki kirere cyose. Uraza kubisobanukirwa hano ku Ibendera TV. Muri Kivu y'Amajyepfo abasivile bishwe n'umutwe wa Zarendo. Turaza kunyarukiraho turebera hamwe uko ibintu bimeze. Ni ibintu bibabaje kandi biteye agahinda. Amafoto yagiye agaragara ari menshi, imirambo y'abaturage b'inzirakarengane. Turaza kunyarukiraho turebera hamwe uko ibintu byifashe muri teritwari ya Rucuru ni muri Kivu y'Amajyaruguru. Igitero cy'abagizi ba nabi cyagabwe ku muhanda Rwindi Vicumbi. Uraza gusobanukirwa neza uko ibi byagenze, integuro yabyo n'icyatumye ibi byose biba. Ndaza kandi kukwerekeza muri Turi, nkubwire ko imirwano yongeye kubura hitwa Ijugu na Bure ikiri ubu ngubu ibintu bikaba rero bikomeye cyane. Ndakubwira yuko ibintu byongeye kuzamba no gufata urwego rwo hejuru ahangaha muri ibi bice. Ndakubwira kandi ko igihugu cy'Ububiligi cyishyigikiye imbaraga ku ruhande rw'ingabo za leta ya FARDC. Turaza kurebera hamwe zimwe mu mbaraga barimo kugenda batera iki gisirikare cya leta ya Congo FARDC mu bijyanye n'imirwano. FARDC ikomeje guhangana n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 kugeza ubu. Igihugu cy'Ububiligi kirasa naho noneho ibintu cyamaze kubishyira ku mugaragaro. Uraza kubisobanukirwa akantu ku kandi gatanu kuri kagenzi ikako. Ndakubwira kandi ko muri Butembo hagaragaye umurambo, n'umurambo wabonetse mu modoka ivuhira. Uyu murambo rero bikaba bivuga ko ngo wagaragaye ariko wishwe urw'agashinyaguro. Turaza kukunyarukirizayo tukujyane tukubwire uko ibi byagenze, ndetse turakubwira n'abakekwaho kuba abahitanye cyangwa se bari inyuma y'iki gikorwa cy'ubugizi bwa nabi. Ndaza kandi kukubwira ko Perezida Neva Ndayishimiye Evariste w'u Burundi yongeye kwijundika u Rwanda. Ibi biragana hehe, biracura iki, byaje gute, byatangiye gute, arabikura kuki? Ibi ndabiguha gatanu kuri gatanu akantu ko kandi. Ndakubitsa kandi ko niba kugera hano unyemerere unterekereho like yawe, ariko niba aribwo bwa mbere ugeze hano unkorere subscribe kugira ngo tujyane ibintu tubigendanemo neza cyane. Ndakubwira ko ahangaha ndaza kukugezaho ibintu utigeze wumva, ibintu amatwi yawe atigeze yumva, nibyo uraza kumva hano. Ni kandi nyuma y'ibyo ndakubwira yuko ndaza kugukubita ikintu kijyanye n'ubusesenguzi ku bijyanye n'uburyo ikirere cy'umujyi wa Uvira cyose cyongeye gufungwa. Ibi byose uraza kubisobanukirwa hano. Nitwa Mukada. Niba turi kumwe rero unyereke like yawe, unterekereho like. Niba kandi aribwo bwa mbere ugeze hano nkorere subscribe. Ndaza gutangira aya makuru nshimishwa nuko like tayari 10 mwamaze guterekaho. Ndabona abantu mwamaze kugenda muterekaho like. Ubwo rero nawe niba wageze hano nyemerera uterekeho like yawe, ibintu biraza kugenda biba byiza gatanu kuri gatanu. Reka ibintu rero tubigenze gutya, ubundi mu kanya gato cyane ngaruke tuzamuka n'aya makuru kujya burambuye hano ni ku Ibendera TV. Yes, reka nongere ngo ikaze mukunzi wa Ibendera TV aho uherereye hose.
hari abantu mudukurikira muherereye mu bice bitandukanye mu turere tw'u Rwanda, baherereye mu karere ka Kayonza Yambu, abari mu karere ka Rutsiro Yambu, abari mu turere tugize umujyi wa Kigali nka Gasabo, Kicukiro, Nyarugenge. Ariko hari abantu badukurikira muri Nyarugenge, bite byanyu abantu b'inyarugenge rwose, niba mujya mudukurikira mu bitwereke. Abantu muherereye mu karere ka Bugesera mwarakonje, abantu muherereye mu karere ka Huye mumeze mute, abari mu turere twa Rubavu, abari muri Musanze, abari muri Karongi, abari muri akarere kayoborwa n'umumama karere ka Rulindo, namwe tubahaye Yambu. Abantu bari muri Rucuru, abantu bari Goma, abantu bari za Kisangani, abantu bari za Karemi, abantu bari za Tanganyika, mumeze mute? Ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Namwe reka tubifurize kugira ibihe byiza, tunabahaye ikaze hano ku Ibendera TV. Abantu baherereye mu gihugu cy'Ubugande, namwe ndabareba murimo kutwereka ko mudukurikiye. WhatsApp yacu irafunguye, umuyoboro mugari wacu wa WhatsApp urafunguye, muduhe ibitekerezo kimwe nuko mushobora kubiduha hano ku rubuga rwacu rwa YouTube. Hanyuma ndababona abantu barimo Pascal uherereye mu Buganda, abantu barimo Mama Bebe, mumeze mute? Hanyuma abantu bari mu Burundi, abari muri aho ngaho za Cibitoke, namwe twizere ko mumeze neza. Bari muri Tanzania, bari muri Kenya, bari muri Sudan, bari mu Mozambique, bari Malawi Yambu, abaherereye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari abantu bahise bantera Yambu bambwira ko baherereye Kinshasa, abantu muri Kinshasa namwe Yambu. Abantu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mumeze mute mwese? Yambu. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari mu Bufaransa, bari mu Buholandi, abari muri Norvège, abari muri Australia, abari muri Canada, namwe Yambu sana. Twinjiye muri aya makuru rero ku buryo burambuye. Nitwa Mukadandi kuri mikrofone, meze nabi cyane, myuka ni yose. Ubwo ku buhanga bw'ibyuma ndamubona Mutarama nawe abameze nabi cyane. Niba rero aho werereye utari kutwumva neza ubitubwire, niba urimo kutwumva neza nabwo ubitubwire. Mutarama wacu hariya kuri tekinike bameze nabi cyane, ubwo habayemo akabazo agomba guhita yentervena byihuse cyane. Katwerekeze mu mujyi wa Uvira rero, nkubwire ko ikirere cy'umujyi wa Uvira cyose cyafunzwe ubu tuvugana. Reka ibi mbiguhe neza kano ku kandi. Ku munsi w'ejo ahagana amasaha ya mu gitondo, abarwanyi b'intare za Sarambwe baje kugira gucye bagusha ishyano. Ubwato bwabo bwari buri mu kiyaga cya Tanganyika buraswa n'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo ma 23 bivuga ko ubwirinzi bwabo muri uyu mujyi wa Uvira n'ubundi bwagombaga kugira icyo bukora, ariko bikavugwa yuko ngo izi drone zarashe ubu bwato zabaye nk'izibaca muri humye, kubera ko n'ubundi ngo zamanukiye mu bice bya Karemi, ubundi bita bimanuka ahangaha muri Tanganyika. Ubwirinzi rero byaje noneho gusa naho bisubirwamo masaha nyuma ya saa sita ku munsi w'ejo. Hongera kuzamuka indi ndege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Iyi ndege ngo yari imeze nk'iyashyekewe. Abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo ngo bari bashyekewe bavuga bati ubwo twarashe tugakoresha drone tukarasa, abanza abarwanyi bo ku ruhande rwa mama 23 basinziriye cyangwa bahunikiye. Ibi rero babigira nk'akamenyero abarwanyi b'intare za Sarambwe, babaha isomo rikosoye. Ubwo rero bazamuraga Sukhoi 25, abarwanyi b'intare za Sarambwe radari zabo n'ubwirinzi bwabo zahise zibona, bayihanurira mu birometero ku butumburuke bwa metero 400. Ibi nabikubwiye neza, nabigusobanuriye. Niba ujya ukunda kudukurikira udahusha, ibi nabigusobanuriye neza. Nkubwira n'amasaha iyi ndege yahagurukiyeho, nkubwira ko yahagurukiye Karemi, nkubwira isaha yahagurukiyeho, nkubwira n'isaha yaje kuba ihanurirwaho. Nyuma y'uko rero ibi bibaye, abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo ma 23 bagendeye ku burenganzira bagomba abaturage bo muri uyu mujyi wa Uvira.
bigendeye kandi ku buryo bagomba gusigasira ikirere cy'uyu mujyi wa Uvira ndetse n'ubusugire bwa Uvira yose uretse na Uvira kandi no mu bindi bice byose yaba ibyo abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23 bafashe cyangwa ibyo batari bafata. Isezerano ryabo bahaye abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nuko bagomba kubarindira umutekano ku kibi n'ikiza. Ibi rero byaje gutuma bafata umwanzuro wo gufunga iki kirere cyo muri uyu mujyi wa Uvira ku mpamvu rukumbi kandi ikomeye. Ndatekereje yuko aha hagomba cyangwa se hashobora kuza kongera kwibasirwa n'ibitero bikomeye by'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Congo. Ndababona abantu murimo kumpa ibitekerezo, mukomeze ibitekerezo mu bitambutse kuri nimero yacu ya WhatsApp, naho mushobora kunyuraho n'akamenyetso ko guteranya 250 kuri WhatsApp, naho ndaza kunyarukira ibitekerezo byanyu mbyakire na hano ku muyoboro mugari wacu wa YouTube Ibendera TV, naho muduhe ibitekerezo mukanya turabyakira. Hanyuma rero nyikubwira ibi bijyanye n'icyemezo cyafashwe gikomeye kandi kiremereye. Iki cyemezo cyafashwe kandi nyuma yuko ku munsi w'ejo makuru ya mu gitondo nababwiye yuko iyi Bujumbura mu Burundi hamaze kugera indege zigera kuri 7 mu mugambi wuko zigomba gufatanya n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC kugaba ibitero mu bice genzurwa n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23. Ku isonga hakaba harimo uyu mujyi wa Uvira. Ibi rero bigendeye ku byabaye ku munsi w'ejo, abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Congo bakarasa y'amato ya Alliance Fleuve Congo M23 bigendeye kuri izi ndege zamaze kugera mu gihugu cy'u Burundi. Bivugwa yuko izi ndege zahageze ku bufatanye bw'igihugu cy'Ububirigi bafashe umwanzuro ukomeye cyane wo gufunga iki kirere cya Uvira mu buryo bwo guha umutekano abaturage byaba batuye muri uyu mujyi wa Uvira yaba batuye mu nkengero z'uyu mujyi wa Uvira, by'umwihariko umunyekongo wese. Ibi rero nibyo byaje guturukaho uyu mwanzuro warangiye abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23 bafashe umwanzuro ukomeye kandi uremereye wo gufunga iki kibuga cy'indege cya Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Kandi reka nkubwire ko abasivile bishwe bikomeye cyane, bishwe n'umutwe wa Wazalendo. Amafoto n'amashusho yagaragaye arakwirakwira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hirya no hino, yagaragaje uburyo ibintu biteye agahinda. Benshi bagize agahinda kenshi ni mu ngenge zikomeye nyuma y'amakuru akomeje kuvugwa ku bikorwa by'ubugizi bwa nabi byabereye mu ntara Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Nk'uko aya makuru abitangaza, umutwe w'abitwaje intwaro wa Wazalendo uyobowe n'uwiyita General Foka Mike urashinjwa kwica abasivile benshi bo mu gace ka Ninja, by'umwihariko mu muhana wa Chororo. Abo barwanyi barashe amasasu menshi ku baturage batari bakeya, bamwe bahasiga ubuzima abandi barakomereka bikomeye cyane, nubwo umubare nyakuri w'abapfuye n'abakomeretse utaramenyekana ku mugaragaro. Amashusho agaragaza ibirambo myinshi irambaraye hasi, bigaragaza ubukana bw'iyo mirwa rw'ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi yamaze kugenda ajya hagaragara. Ubwo niba wifuza kujya ubona amakuru nk'aya n'aya mashusho tudashobora kuzana hano, twandikire tugushyire mu rubuga rw'abakunzi ba Ibendera TV. Aya mahano rero yateje umwuka mubi mu baturage. Aravuga yuko n'ubundi ibi byateje uburakari n'ubwoba n'agahinda gakomeye cyane ku barwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23, bakaba barahiye ko bagiye guhangana n'ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi, ibintu bikomeje kuzamura ubwoba n'ubuzima butari bwiza mu baturage. Ndakubwira yuko nyuma y'aya mahano abaturage batangaje ko bashije
barangije gufata umwe mu bagizi ba nabi bamushinja kugira uruhare mu byaha byakorewe abo basivile. Byakurikiyeho icyo gikorwa byarushijeho kuzambya ishusho y'umutekano muri ako gace, bigaragaza ko hari abaturage batangiye gutakaza icyizere bagitakariza inzego z'ibanze cyo kubarinda abaturage nabo, kandi bamaze gufata umujinya wo ku rwego rwo hejuru kugeza ubwo bamaze gufata umwanzuro yuko bagiye kujya bihanganira n'izi wazalendo. Nta yindi impamvu yatumye bavuga yuko bafashe icyemezo cyo kujya ubwabo nabo bihanganira n'izi wazalendo, nuko n'ubundi bavuga yuko ngo nta cyizere bafitiye ingabo zo ku ruhande rwa leta ya Kongo cyo kubarinda. Ikindi kandi bakavuga yuko n'ubundi izi wazalendo nta kindi zigambiriye usibye kubica. Bakavuga ko rero n'ubundi no gupfa no gukira, n'ubundi ngo bazajya bahangana n'izi wazalendo, abapfuye bapfe ariko abarokotse barokoke kandi babeho mu buzima bwiza. Uyu wita General Foka Mike uvugwa muri iyi nkuru azwiho kwiyenza no kuba yarigeze kuba mu depite ku rwego rw'igihugu rw'intara, ndetse akaba yaranabaye minisitiri w'intara ushinzwe umutekano w'imbere. Aya mateka ye mu buyobozi atuma ibi birego bikomeje kumuvugwaho birushaho gukurura impaka n'impungenge ku ruhande rw'abanyapolitike mu mitwe yitwaje intwaro ikorera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu mashusho yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga humvikana abaturage bagaragaza ko batamwifuza mu gace kabo, bamwita umwanzi w'amahoro. Uretse ibi kandi basaba ko ibikorwa by'imitwe yitwaje intwaro bihagarikwa burundu, bakaba bahamagarira leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'imiryango mpuzamahanga gufata ingamba zikomeye cyane. Ariko ku rundi ruhande hari n'abaturage bagaragaye batabaza abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo mama 23, bakavuga yuko mu bice bigaruriye harangwa ituze n'umutekano. Bakavuga yuko kandi mu bice batari bigaruriye harimo kurangwa umutekano mukeya, ibikorwa by'ubugizi bwa nabi, ubwicanyi n'ibindi bikorwa. Bakavuga yuko bahamagara abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo mama 23 kuza no muri ibi bice ubundi bakababohora. Meze muti aho muherereye, ndakwibutsa ko turi kwibendera TV n'amakuru yagezweho muri aya masaha. Nitwa Umukada, bamaze kugera hano igitekerezo cyawe uragitambutsa mu kanya ndaza kubinyuramo byose. Muri teritwari ya Rucuru niho twerekeje, ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Igitero gishya cy'abagizi ba nabi cyongeye kumvikana ku muhanda rw'indi Vicumbi, ni ku mugoroba watambutse aho n'ubundi aha hongeye kumvikana amasasu menshi cyane y'abagizi ba nabi bitwaje intwara. Akaba ari igitero cya gabwe rero n'abataramenyekana cyongeye kubera ku muhanda rw'indi Vicumbi. Iki gitero kikaba cyabaye n'ubundi kikagaragaramo abitwaje intwaro. Kugeza ubu ngubu bikaba bivugwa yuko ahangaha harasiwe abantu batari bakeya, nubwo kugeza ubu ngubu abagenzi bavaga i Butembo berekeza mu bice bya Vicumbi ngo bagiye bahagarikwa, dore yuko abagizi ba nabi ngo bari bashyizeho kimeze nka bariyeri ahangaha, bakagenda rero bambura abaturage abandi babahagarika. Ibi ngo byaje kurangira rero hari abarashwe nubwo imibare itari yamenyekana. Byumweru bishize ahangaha hakomeje kugenda kumvikana umutekano mukeya. Aba bitwaje intwaro rero bikaba bivuga yuko bashobora kuba ari wazalendo na FDLR, bakaba bivuga yuko ngo aribo bongeye guteza umutekano muke na saga muri ibi bice. Reka twihuse dukubitire turinda kubwira yuko imirwano yongeye kubura hitwa Ijugu kuva isaa moya za mu gitondo kuri uyu wa gatandatu mu gace ka Jugu mu ntara ya Ituri. Umvikanye urusaku rukomeye rw'amasasu y'intwaro ziremereye n'izoroheje, bigaragaza ko imirwano yongeye kubura. Ni mu gihe no ku munsi w'ejo nabwo hari hongeye kuramukira imirwano yanasize ibintu bimeze nabi cyane. Iyi mirwano rero ikaba ihanganishije ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC narwanye umutwe wa Convention pour la Révolution Populaire CRP. Makuru aturuka mu baturage n'inzego z'umutekano agaragaza ko iyi mirwano yabereye cyane hafi y'agace ka Bure.
ibintu bikaba byarushijeho kuzamba no kuzahaza umutekano muri ako gace kari kamaze igihe katibasirwa n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'intambara zisubiramo. ubu rero ibintu bikaba byongeye kwivanga no gusubira irudubi. meze muti aho muherereye, ndabibutsa ko turi makuru hano ku Ibendera TV. nitwa Mukada, ibitekerezo byanyu turabyakira. nubwo umutwe wa CRP Convention pour la Révolution Populaire uvuga ko wigaruriye agace ka Bure, inzego z'umutekano zikorera muri ako gace ziravuga ko ibi ari ikinyoma cyambaye ubusa, bikavuga ko ahubwo aha hakomeje kubera imirwano ikomeye cyane. umuhanda witwa Runa Komanda wabereyemo kurasana gukomeye cyane, aho umutekano n'ubundi wongeye kuzamba bikomeye cyane. ndakubwira ko kandi ku munsi wa Noheli ni ku munsi wa kane hano ubundi hari hongeye kubera ibikorwa by'ubugizi bwa nabi cyane. abantu bitwaje intwaro n'ubundi bakaba bari bongeye guhangana n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC muri ibi bice. reka dukubitire i Buruseli mu Bubiligi, nkubwire ko kugeza ubu ngubu tuvugana igihugu cy'Ububiligi cyongeye gushyirwa mu majwi yo gushyigikira ibikorwa by'intambara zikomeje kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. ibi byaje gute? ushobora kuza gucikanwa n'ibintu bikomeye cyane uramutse ukoze ikosa rito cyane ryo guhumbya ukava kuri Ibendera TV, kubera ko ngiye kuguha idonindo, ngiye kugukubita ubwino bujyanye n'ibyo utigeze wumva n'aka na gatoya. Ububiligi ubwabwo bwongeye noneho kwishyira ku karubanda, biyambika ubwambure bw'ubusa, bagaragaza ko bashyigikiye iyi mirwano irimo kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. mukanya nagukubita ubwino bw'ukuntu Neva noneho yongeye kuzamura undi mwuka utari mwiza ku gihugu cy'u Rwanda. reka rero nkubwire ibijyanye n'aba Babiligi. Kinshasa kugeza ubu ngubu habereye inama ikomeye yo ku rwego rwo hejuru ihuje abayobozi bakuru b'igihugu n'abahagarikiye igihugu cy'Ububiligi. ku wa gatatu tariki 24 Ukuboza muri uyu mwaka w'ibihumbi 2025, Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Felix Tshisekedi yakiriye ambasaderi w'ubwami bw'Ububiligi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yitwa Madamu Roxane de Birderingi. ibiganiro byabo byombi byibanze ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bw'iki gihugu, aho hakomeje imirwano n'ibikorwa by'urugomo bigira ingaruka zikomeye ku baturage, nk'uko itangazo ry'ibiro by'umukuru w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ribivuga. impande zombi ngo zaganiriye ku rugamba n'ingamba zitandukanye zigamije kugarura amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, cyane cyane ngo izo zigomba kuza guhangana n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo mama 23. mu gihe cy'ibiganiro rero uhagarariye Ububiligi yashimangiye akamaro ko kubahiriza amahame shingiro y'amategeko mpuzamahanga, anasaba ko ihagarikwa ry'ibyo yise igitero cy'u Rwanda kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo riba igikorwa cyihutirwa. Ambasaderi w'Ububiligi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu biganiro yagiranye na Perezida Tshisekedi kandi yitwa Roxane de Birderingi yagarutse ku ruhare Ububiligi bufite mu kongerera ubushobozi ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FARDC, hagamijwe kuzongerera ubushobozi mu kazi kazo ka buri munsi no kuzifasha kurushaho kurinda igihugu cyabo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. nizere ko iyi ngingo wayumvishije neza. kongerera ubushobozi igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. mukanya nakubwira ukuntu rero ibi byahise binashyirwa mu bikorwa.
uyu umwambasaderi w'Ububiligi muri leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo agaragaza ubumwe n'inkunga igihugu cye kigomba guha abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagizweho ingaruka n'intambara. Uyu madamu uhagarariye Ububiligi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yavuze ko bidakwiye na rimwe kwemera ko ihohoterwa n'imibabaro nk'ibi bikomeza kwibasira abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nizere ko urimo kunyumva neza cyane, ndimo kukubwira ibijyanye n'uko Ububiligi burimo guha inkunga n'intwaro zikomeye ku gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, by'umwihariko intumbero yabo akaba ari uguhangana n'abarwanyi ba Repubulika n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23. Twibukiranye ko Ububiligi bumaze igihe bushyigikiye leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane kuva ikibazo cy'umutekano muke cyatangira kuvugwa mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo hafatwaga umujyi wa Goma, murabyibuka twarabibabwiye, indege z'Ababiligi zigenda zihanurwa umunsi ku munsi, twarabibabwiye drone aba Babiligi bagiye badeployinga muri ibi bice bitandukanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Za Rubaya twarabibabwiye, Ababiligi bagenda barasirwa mu birombe by'amabuye y'agaciro. Ubu noneho ikigezweho rero nuko Ababiligi bongeye kumanuka kandi ngo baje reka mbikubwire neza. Ababiligi tayari bamaze kugeza indege mu gihugu cy'u Burundi mu mujyi wa Bujumbura. Amakuru aravuga ko hamaze kugera indege zigera kuri 7 zamaze kumanuka zivuye i Buruseli mu Bubiligi zikaza zikagwa ku kibuga cy'indege cya Bujumbura mu Burundi, zose ziri ku mugambi w'iki wo kugaba ibitero ku barwanyi b'intare za Sarambwe, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka nkubwire uko ibintu bimeze. Aba ngo bo ku ruhande rwa leta ya Kongo, umugambi wabo na target zabo muri iyi gahunda, bafite intandaro cyangwa se bafite icyo nakwita ko ari icyerekezo na misiyo bamaze guhabwa no gutegura, ngo nuko bagomba gushamburiya amasasu menshi cyane kuri uyu mujyi wa Uvira muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu bice bya Plaine de Ruzizi naho ngo hagomba gushamburiwa, muri za Kavivira aho naho ngo hagomba gushamburiwa, mu bice bya za Runingo na Kiriba haruguriyo mu bice twavuga ko ari mu majyaruguru y'umujyi wa Uvira naho ngo hagomba gushamburiwa. Noneho ahantu ngo ibintu bigomba gukomerera ni mu bice by'iyo hepfo za Fizi na za Karemi, ngo naho hagomba gushamburiwa amasasu menshi cyane. Noneho ngo bagera mu bice bya Minembwe naho ngo hari muri target zabo. Ikindi kandi naje kumenya nuko muri target ngo bafite harimo n'umujyi wa Bukavu muri Kivu y'Amajyepfo muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urumva ko rero ibintu bitameze neza cyane. Indi misiyo bahawe kandi ikomeye cyane, ntuze kumbaza niba bayihawe n'ubuyobozi bw'iki gihugu cy'Ububiligi, niba bayihawe n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Indi misiyo ngo bahawe nuko ngo bagomba gukumira bikomeye cyane byuko abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23 batagomba guhirahira na gato cyane, ngo aberekeza mu bice bya za Tanganyika, berekeza kandi Kinshasa. Ikindi kandi ngo nuko bagomba guhangana bikomeye cyane kugeza ubwo abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo babavana mu bice byose bamaze kwigarurira. Mukanya gatonda kujyana Butembo, ariko mbere yo kwinjira Butembo reka nkubwire, uradukurikiye neza? Amajwi urimo kuyumva neza? Nta makarazana ya namakeya urimo kumva? Ibi ubimbwire neza cyane.
reka twerekeze Butembo ibintu bimeze gute cyane hongeye kumvikana ibikorwa by'ubugizi bwa nabi tayari butuvugana umurambo wasanzwe mu modoka y'abantu bataramenyekana hitwa Ivuhira uyu murambo ngo wagaragaye wishwe urwagashinyaguro ku munsi wa gatanu ni ku munsi w'ejo tariki 26 Ukuboza muri uyu mwaka turimo 2025 aha muri Butembo hasanzwe umurambo w'umuntu wapfuye asangwa mu modoka yari ihagaze ku ruhande rw'umuhanda mu gace kazwi ku izina rya Vuhira ni mu ntera kilometero enye uvuye Mavono ni mu murenge wa Burengera mujyi wa Butembo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. John Kameta uyobora societe civile ku rwego rw'umurenge wa Burengera yavuze ko icyateye urupfu kitaramenyekana neza ndetse nuko byagenze ngo uyu muntu apfe ngo biracyari urujijo ntibiramenyekana. Uyu yongeyeho ko inzego z'umutekano zatangije iperereza rikomeye zimaze kandi ngo kugera aho ibi byabereye kugira ngo hamenyekane icyaba cyarateye ubu bwicanyi. Ibivugwa nuko iyi modoka yasanzwemo y'uro murambo tayari ngo yahise ifatwa ndetse iperereza rikaba ryaje guhita ritangira mu bice nka Rugwenda, Mukuna, Kangara na Karemire hakunze kumvikana ibibazo by'umutekano muke bikomeje kugenda byibasira abaturage. Amakuru rero aturuka ngaha akavuga ko iki gikorwa cyaba cyakozwe n'abarwanyi ba Wazalendo. Biravugwa ko iki gikorwa ngo cyaba cyakozwe n'abarwanyi ba Wazalendo n'ubundi bakomeje kugaba ibitero by'ubugizi bwa nabi bujura bwitwaje intwaro n'ubusakuzi ndetse no gufata ku ngufu abaturage batandukanye muri ibi bice. Bikorwa rero nk'ibi ngibi bikaba bikomeje kugenda byamaganwa bwinshi kandi byamaganirwa kure. Reka nkujyane Bujumbura mu Burundi. Perezida Neva Ndayishimiye yongeye kwikoma u Rwanda. Iyi nkuru ndashaka yinjiranemo neza niba uhari ntucikanwe unyemerere wigire hafi cyane ngewe meze imbaraga ni zose ndakujyana aha mu Bujumbura mu Burundi akantu ko kandi nkakugezeho ariko ibitekerezo byanyu bire ko ntarimo kubibona mugenda mumbwira ko mudukurikiye. Nshobora kuba ndimo gucurangira abahetsi mukamutarimo kunyumva neza niyo mpamvu ngusaba nyandikira umbwira uti ndagukurikiye 5 kuri 5 nibiba nababyiza umbwire aho uherereye kugira ngo n'ubundi tugende tubana ibintu ari itirabye 5 kuri 5. Reka rero nkujyane mu gihugu cy'u Burundi tayari ubu niho nkujyanye. Hari abantu murimo kunyandikira mumbwira muti hayi nababonye, hari abarimo kugenda munyandikira munsuhuza namwe nababonye mukanye ibitekerezo turabyinjiramo ariko mukomeze mugende mubyohereza ku bwinshi. Aba ari ku muyoboro wacu wa WhatsApp namwe ibitekerezo mugende mubyohereza. Niba wifuza kujya mu rubuga rw'abakunzi ba Ibendera TV ugende ubitubwira. Ndabona cyane rwose abantu mwatangiye kugenda munyura ku muyoboro wacu wa WhatsApp kanya ibitekerezo byanyu ndaza kugenda mbyinjiramo. Reka rero twerekeze mu gihugu cy'u Burundi. Perezida Ndayishimiye Evariste w'igihugu cy'u Burundi batazira Neva yongeye kwijundika u Rwanda ku buryo bukomeye cyane. Mu ijambo rikomeye ryatanzwe n'uyu muyobozi Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yagejeje ijambo ku baturage hanyuma rero akaba yongeye kuvuga amagambo yateje impaka ku rwego mpuzamahanga. Ndi mu ruzinduko aheruka kugirira mu ntara ya Muramvya mu gihugu cy'u Burundi. Perezida Neva akaba yashimangiye ko Burundi nta mugambi bufite wo kugaba igitero ku gihugu icyo ari cyo cyose by'umwihariko ku Rwanda. Yagize ati twebwe turabaterwa ntiturabatera, nta mugambi dufite wo gutera u Rwanda. Aya magambo yavuze agamije gukuraho impungenge zimaze iminsi zivugwa ku bijyanye n'umubano muke w'ibihugu byombi. Gusa yakomeje ashimangira ko
ubuyobozi bw'u Burundi bufite amakuru n'ibimenyetso bigaragaza ko u Rwanda rufite imigambi mibi kandi mibisha ishobora guhungabanya umutekano w'igihugu cye cy'u Burundi. Aka kantu unyemerere ukumve neza. Perezida Ndayishimiye Evariste Batazira Neva yavuze ko u Burundi bufite amakuru n'ibimenyetso bigaragaza ko u Rwanda rufite imigambi mibi ishobora guhungabanya umutekano w'igihugu cye cy'u Burundi. Perezida Neva yavuze ko hari abagizi ba nabi binjira mu Burundi bagamije guhungabanya umutekano no kwica abaturage, kandi ko abo bantu nk'uko yabitangaje ngo bahabwa imyitozo ya gisirikare, intwaro n'ubufasha butandukanye buturuka mu Rwanda. Uraza kunkundira ibi ubyumve neza. Yagize ati abagizi ba nabi bose baza kwica abaturage mu Burundi bigishijwe igisirikare n'u Rwanda, bahabwa intwaro n'u Rwanda, nirwo rubatunze kandi nirwo rubagaburira. Ibi yabivuze agaragaza ko ikibazo cy'umutekano u Burundi buhanganye nacyo kidaturuka imbere mu gihugu gusa, ko ahubwo ngo gifite inkomoko hanze. Aya magambo ya Perezida Ndayishimiye Evariste w'u Burundi rero yongeye gushyira umubano w'u Burundi n'u Rwanda mu rujijo, mu gihe amahanga akomeje gukurikirana uko umutekano wo mu karere k'ibiyaga bigari wifashe. Abasesenguzi mu bya politike na diplomasi mpuzamahanga barabivugaho iki? Ndakubwira yuko unyemerere rwose nkubwire ibi bintu neza cyane, utuje wicaye utajya impande n'impande. Unyemerere ibi bintu mbikubwire neza. Narakubwiye nta handi hantu ushobora gusanga amakuru yizewe uretse hano ku Ibendera TV. Narabivuze inshuro nyinshi, twebwe tubategurira amakuru, turayatara tukayatunganya twayateguye, ubundi tukayabagezaho gatanu kuri gatanu. Ikindi kandi nababwiye nuko Ibendera TV ni ikinyamakuru cyizewe, gifite ibyangombwa, gifite umurongo ngenderwaho. Abantu rero mushidikanye ku makuru tubagezaho rwose, reka mbabwire yuko izo mpungenge zikwiriye kuvaho. Abasesenguzi mu bya politike na diplomasi mpuzamahanga barabivugaho iki? Baravuga yuko ibi bintu bikomeje kuba bibi cyane, birimo kuganisha ahatari heza umutekano w'ibihugu byombi, mu gihe n'ubundi hakomeje kugenda habaho impungenge mpuzamahanga ku bihugu bitandukanye. Ibi biragaragaza uruhare rufatika rw'imiryango mpuzamahanga mu kugira impungenge kwituze n'ubwumvikane hagati y'ibi bihugu byombi, mu gihe Burundi bwemeza ko buharanira amahoro n'ubusugire bwabwo. Amakuru yacu aragenda agaragaza yuko ngo haba hari ibirego bishobora gukurikirwa n'ibiganiro bikomeye cyane bishobora kuza kuba hagati y'izi impande zombi, no kuvuga ibihugu bibiri hagati y'igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi. Ibintu rero bikaba byongeye gukomera no kuzamba. Kugeza ubu u Rwanda ntacyo ruratangaza kuri aya magambo akomeye cyane yatangajwe na Perezida Evariste Ndayishimiye w'iki gihugu cy'u Burundi. Ibintu rero bikaba bikomeje gukomera. Bantu mbanje, bantu mudukurikiye, ndakubwira ko ibintu bikomeje gukomera no kuzamba. Rero ibintu tubigenze gutya mu kanya gato cyane, nze mberekeza kandi tunyarukira, ariko kandi ibitekerezo byanyu mukomeza mubiterekaho, subscribe mukomeza muterekaho. Ndashaka ko abantu 1000 tayari mu nkorera subscribe nkababona muri bashyashya munterekeraho rwose. Ibintu abiraza kuza kunezeza no kunshimisha kubona muterekaho like, muterekaho subscribe, ubundi munasangiza izi nkuru inshuti n'abavandimwe batandukanye, kugira ngo n'ubundi dukomeze gushyigikira no kwimika wa muco w'amakuru kuri bose hano ku Ibendera TV. Mu kanya gato cyane reka nze mbereka uko ibintu tubikomezanyamo muri aya makuru gatanu kuri gatanu.
yes reka rero noneho tunyarukire no mu bitekerezo byanyu mwaduhaye. Ni imbaraga zikomeye cyane, n'ubwitange bukomeye cyane, n'umuhate utagereranywa mwakoresheje muduha ibitekerezo, ntago rero twabirenza ingohi. Uyu yitwa nde aratubwira ati mu gihugu cy'u Burundi ibintu bikomeje gukomera, ubutumwa bwawe twabubonye. Ari undi ufite nimero iherwa na 772 atubwira ati ndabakurikiye 5 kuri 5. Ari undi watubwiye ati murakoze, yitwa nde, mujye mushyiraho n'amazina yanyu. Mujye mushyiraho n'amazina yanyu kugira ngo tumenye abari kutwandikira aho muherereye abariho. Uyu rero afite nimero iherwa na 508 aravuga ati murakoze cyane. Ubwo nawe urakoze cyane kuba wadukurikiye. Reka uyu nguyu aravuga ngo iki, Tarama yitwa Okiye aravuga ati ndabakurikiye cyane. Arimo kutubaza ngo kujya ku rubuga bimeze gute, ubwo twandikire kuri nimero yacu ya WhatsApp, ubundi turaza kubigukorera 5 kuri 5. Okay, reka bandi uyu aragira ati Salama, afite nimero iherwa na 71. Abenshi mwagiye mutwandikira amuduhaye ikaze munadushimira kuri aya makuru tuba turimo kugenda tubagezaho. Reka rero twerekeze no ku muyoboro mugari wacu wa Ibendera TV kuri YouTube. Yatwandikiye atubwira ati yitwa Dusabane Jean Claude Mutarama, kuna kudukurikira. Aragira ati hayi, ubwo nizere ko meze neza cyane. Hari umuntu watwandikiye yitwa Rufonse Shongo aherereye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aragira ati Bosumbe ya bivuze iki, ubwo abadukurikiye muraza kugenda mudusobanurira. Birumvikana abazi ururimi rw'iringara, uyu ndabona ari iringara yakoresheje yatwandikira, ubwo muraza kugenda amudusobanurira. Nimero yacu yo kujya ku rubuga rw'abakunzi ba Ibendera TV nabonye murimo kwitwaka muri benshi, mutwandikire kuri nimero yacu ya WhatsApp akamenyetso ko guteranya 250 79 700 duhite tubaterekamo mu rubuga rw'abakunzi ba Ibendera TV, ibintu bigende neza cyane. Like zanyu ziri hehe, subscribe zanyu ziri hehe, nizere ko ibintu mukomeza kugenda mubinkorera neza cyane. 5 kuri kagenzi kako. Hanyuma rero reka mbabwira yuko rero twerekeje ku musozo w'aya makuru twagarukagaho, ariko like ziracyari nkeya, subscribe ziracyari nkeya. Ubwo rero mukomeze mugenda muterekaho, ubundi ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Nitwa Mukada, hani ku Ibendera TV. Uyu munsi ni kuwa 6, mbifurize rero gukomeza kugira weekend nziza muri kumwe natwe hano ku Ibendera TV. Ubundi gahunda za Ibendera TV zirakomeza, abari mu kazi mukomeze kugira akazi keza, bari mu zindi gahunda mukomeze kugira gahunda nziza. Ubundi turaza gusubira ku mugoroba makuru yaramagezweho kuri ayo masaha. Nitwa Mukanza mwese, ciao, bye bye.